Korinthte kianga Paul laikhak nihna bung 9. Mi siangthoute adia thilpiak. Mi siangthoute adia thilpiak thu zaw na kiang uah ka gelh a kiphamoh kei hi. Na kimandan uh ka thei ngal a, huai lam thu ah zaw nikum a Akhaia gamte kimansa in a omta uh, chi in Macedonia gam a mite kiangah ka hon na suang zel a. Na phatuamngaihna un a lak ua mi tampi a tokhalh ta hi. Himahleh huai lam thu ah zaw ka hon suanna bangmah lou bang a hong hihlouhna dingin unaute ka hohsak zel hi. Ka gen bang taka mansa a na na om theihna ding un, huchilou in zaw Macedonia gam a mi kuate hiam in a hon zuih zenzen uleh kiman lou in hong mu le uh, koute kia hilou in noute ka hon ginna uh lam ah kou leng ka zahlak kha ding uhi. Huaiziakin unaute bel nou kianga hong masa a hoihtaka thilpiak na chiam na kholte uh na bawl khol ding a nget kiphamoh in ka gingta hi. Laksak teitei bang hilou a phaltaka piak bang zaw a mansa a na omna ding un tuh bangbang at chiat ding. Himahleh huai lam thu ah zaw thehtawm in a at tawm ding a, thehtam in a at tam ding hi. Michih in itpipi a pelou in, piaklouh theihlouh a ngaihtuah a pe tuanlou in, a lungtang ua a tup bang zel un pe chiat uhen. Pathian in kipak taka pe mi ahi a it. Huan Pathian in hehpihna chiteng in na tung uah a vuk thei ahi. Huchi in nou bangkim a, a hun ngial nei gige in nasep hoih chiteng adingin na hau thei ding uhi. A hawmzak a, a gentheite kiangah a pia a, a diktatna tangtawnin a om gige chih gelh bangin, thehpa kianga a chi pepa leh a nek dinga tanghou pepan na theh ding uh chi a hon pe ding a, a hon hihpungsak ding a, na diktatna gahte uh leng a hon hihpungsak ding. Thilphalna chiteng koute ziaka Pathian kianga kipahthu genna pen nei dinga bangkima hihhauh a om in, hiai sepsakna na in mi siangthoute taksapna awng a huksak kia ahi kei a, Pathian kianga kipahthu genna tampi in leng a luanglet lai ahi. Hiai nasepna a a etkhiak a om in Khrist tanchin hoih lam a na thugin uh na zuih dan uh leh amau ading leh mi tengteng adia thilpiak a na thilphal dan uh un Pathian na hih thupi ding uh ahi. Amau ngei in leng na tung ua Pathian hehpihna thupi mahmah ziakin nou adia thumsak kawmin a hon ngai mahmah uhi. A thilpiak gen zoh vual louh ziakin Pathian kiangah kipahthu om hen.